keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing misteryong pigunaman tamu pu ngeni, apin pu ring misteryo king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at king Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu kang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampa ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan, pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan dala ing akamtan ing anggang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Iya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Extra e. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Anthony Tolentino, a manuknangan San Antonio, Bacolor, Pampanga, at i Miss Kenneth Mariano, a manuknangan Sabanilla, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king March 21, 2021, a maganap king Parroquia de la Inmaculada Concepcion, Poblacion Guagua, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malilya Pasibayu pu, mayap a abak karing sabla, para king kekatamung banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin kapasalamatan, Sita Celis Erwin Dizon, Gloria Matic, Pina Mercado, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remy Soto, Engineer and Mrs. Felipe Malyari, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscoro Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Lampa family, Chito and Judith Bucho, Jerry and Malu Mercado, Mr. and Mrs. Jesus Galura, Joanna Calaquian, Jay Alvarez, Ryan and Jesma Banting, Maria Lourdes Patdu, Beb, Jasper Marin, Yuan Marin, Linda Mercado, Albert Mercado, kambe da ring karelang pamilya. Special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Romalyn, Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Jing and Percy Labung, Jing and Mago family, Rene Anita and Ann Crisanti Palo, Mayor and Mrs. Eduardo Datu, Miss Ria Cruz, kambe da ring karelang pamilya. Yabe tala naman pu karing karelang masayang kebaitan para king 50th birthday na pung Florante Layug, 69th birthday nang Adoracion Sablan, 8th birthday nang Lian Jade Austria. Para king 14th birthday dari Lady Ann Alvarez at Elaine Makalalad. Quick recovery na pung Venus Jing Arcalas. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a miangu na bie para king death anniversary, 6th year nang Ernesto, 3rd year nang Herminia, Nino Eduardo, para king 40 days nang Eva at Rosita. Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Rogelio, Romeo, Lita, Raimundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Victoria, Virginia, Richard, Lydia, Rafael, Ronald, Asuncion, Darwin, Fortunata, Mary Ann, Lita, Alfredo, Renato, Heriberto, Lourdes, Teresita, Alberto, Pelahia, Connie, Amancio Sr., Nunilon, Andrea, Pilar, Ernesto, Conrado, Natalia, Justiniano, Consolacion, Javier, Wilbar, Perla, Pedro, Lourdes, Julian. Atyu tana pu king kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun, talakad ta pu at kanta tayang dalit a pamuklat. King banal nang lagyu, sa lubug Ing Ginu atyu busal tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu ya pung pagmasusyan iting banal a Eukaristia kaniting kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun. Lalapit tamu king Ginu ban pakayapan na katamu. Anting metung a balayan, pakayapan taya naman ning balang metung, ban tumula ya't luguran na katamu ning Dios. Batangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, panyawad talang kapatawaran, at pagkalungkutan tala ring sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. Aduan mi keka king kasalpantayanan na at lugud, o Ibpa, ing lingapan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan, alang luang e mu pilisan, alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan da ring panalangin nang Jesus, ding kanuanan a mipangaku karing alang aliwang panaligan nune mu ing Dios, tairan da ke sana karing kalam ning kayarian mu banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. I Job migsalita ya, ngana: Ing bie na wari ning tau keti sulip, e na mu kalupa ning bie ning metung a ayalipan? At ing panaun na e mimigit king panaun ning metung a upahan? Kawangis ning metung a ayalipan a maung salilung, o ning metung a talapagobrang alang isipan nune mu ring upa na. Salasalisi la ring bulan a ala kung pekinabangnan, nune mu ing bunga ning lungkut. Ala kung apala nune pawang puyat at tangis. Kabang makakera ku, ngakung mimisip, bakit e pa kaya sumala? Kabangun ku, ngaku namang mimisip, kakaba naman ning aldo. Ala kung karatunan a lub patingapun. Ding aldo ku masalusu la pa king kasangkapan ning maglalala, at magugugul lang alang bitasang likwan a panayan. Ganakan yu metung namung pangisnawa, mapatad na ing bie ku, at ding mata ku kapilan man e ra na atangalan ing tula. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ya ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Purian ya ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Purian ya ing Ginu, mayap ing dalit kapurian king kekatang Dios. Masanting at masampat ing purian ya. Tatalakad neng pasibayu ning Ginu ing Jerusalem, titipunan no ring memalen nang mengaugse karing aliwang bansa. Purian ya ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Pakayapan no ring mebigu at bibidbiran no ring sugat da. Balu na nung pilan la ring batuin at ausan ne ing balang metung king lagyu na. Purian ya ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Masikan ya at mayupaya ing kekatang Ginu, ing kabiasnan na e mu asukdan. Tatalakad no ning Ginu ring mangadakurak at babagsak no king gabun ding marawak. Purian ya ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ala kung matulid magmaragul lipat ning panaral ke ing mayap a balita. Makautus kaku ing manaral. Miparusan ku nung e ke ipanaral ing mayap a balita. Nung depatan ku ing obra ku king sarili kung kaburian, atin kung asahan a mibayaranan ku. Dapot, uli ning daraptan ku antimong katungkulan, mangabaldugan king iti obrang peniwala ning Dios kaku. Uli nita, nanung bayad ing panayan ku? Alang aliwa, nune ing pribilehiyung makapanaral king mayap a balita a alang bayad, at e makidwang karing katuliran ku king obra ku para king ebanghelyu. Tau kung timawa, e na alipan ning ninuman. Dapot, Gagawan ku ing sarili ku a alipan ding sabla, ban makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Karing mayna king kasalpantayanan, meging mayna kung kalupa ra, ba ku lang ayagyag. Inya gewa kung sabla ing sarili ku karing sablang tau, ba kung ayagyag ding mapilan king makananumang paralan. Daraptan ku iti uli ning ebanghelyu, ba kung mirakayanan king kanuanan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Dela na la ring kekatamung kapanamdaman at pibatan na ing sabla tamung sakit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalako ra king sinagoga, tinaglus la ri Jesus king bale ri Simon at Andres, kayabe ri Santiago at i Juan. Makarate ya king matas a lagnat kanita ing katuangan nang Simon, at sinabi reng agad kang Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat at sinopan neng tinalakad. Kanita mu rin, likwan ne ning lagnat ing matuang babai, at ya ing migsilbi karela. Inyang silim-silim na, limbug ne ing aldo, ring tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit at alipinan ding demonyu. Ding sablang memalen, mitipun la king tulid nang pasbul ning bale. Pepakayap no ring dakal a taung masakit a makimiyayaliwang kapanamdaman. Penabi na la naman ding demonyu, a e na pepaburen migsalita, uling balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa, mibangun ne i Jesus. Minta ya king metung a lagal a tahimik, lual ning balen, at karin ya manalangin. Penintun de ri Simon ampon ding kayabe na. Inyang ikit de, sinabi ra, "Panintunan da ko ring sabla." Dapot i Jesus, ngana karela, "Kailangan tamu namang munta karing makalapit a balen, ba kung makapanaral mu naman karela. Iti ya ing sangkan ning pamaglako ku Capernaum." Inya linibut ya king mabilug a Galilea, manaral ya karing karelang sinagoga, at panabi no ring demonyu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kumusta pu? Lawen ye ing pakibat ta ngeni ne pu. Mayap pu, nga tamu. Potang kutnan me keng Tagalog, "Kumusta?" nga mu. Pakibat na, "Mabuti," ngana. Makanyan mu naman keng English. Anya pung anak ku, potang kutnan de, "How are you?" Pakibat mu, "I'm fine," nga mu ne pu. Pero ngeni, aliwa na ing pakibat da. "How are you?" nga mu, "I'm good. I'm good," ngana. Mayap pu. Keta nasabian, "Oy ne, ala kung sakit, ala kung panamdaman, ala kung galus," nga mu. Potang sabian dang kumusta. Ing pane tang pakibat, "Mayap pu." Ing buri nang sabian nini, mengari mu keng ebanghelyung dimdam ta ngeni, ing Ginung Jesus e ya kabud menulu, nune pepakayap ya. Menulu, e pu ginamit paracetamol, e ginamit antibiotics, e pu ginamit miyayaliwang panulu para ulwan na la ding tau. Nanu ing ginamit na ning Ginu? Yapin mismu ing keyang sarili, ing pamanalangin, ing pamanabe karela. Kaluguran kung kapatad, agyang reng medical field, deng medical doctors tamu, sasabian da, neng kaying sakit, e naman mu kabud physical yan. More keng kekatamu pung psychological, ngana. Nanung sabian na, neng kay kanu, it's always mind over body, ngana. Anya pin, sung inisip mung masakit ka, ay, saguli, talaban na ka kanu ning sakit. Miyayaliwa pa naman ing sakit ngening kasalukuyan, e wari. Kanita pu, gustung mengan kang babi. O, makalawe na ku na naman kaku. Sung mengan kang babi, mitas kapresyun, ale? Ngeni pu, sasalwan me pa ing babi, mitatas na kapresyun. Uli na ning kamal na, at ne king karagul a alaga, potang salwan me. Pero, uy, tapin e, balamu psychological mu. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamung kilalanan ngeni keng ebanghelyo, ing mayap a balita ning Ginu, yapin itang pepakayap na la reng masakit. Ing minuna nang pepakayap keni, yapin ing katuangan nang Simon Pedro. So you could just imagine, siguru, matua ne. At uling matua ne, neng kaying panamdaman kareng matua, yapin pu itang magdili-dili ne. Lakwan da sa nya keng bale, ne pu. Itang potang bandang tauli, pakiramdam na, ala neng kwenta, ala neng silbi, pabayat nya mu, ne pu. Anya pin, potang dintangan ne ning Ginu tang Jesucristo, balamu mu inabaya ne, binalik ne itang kumpiyansa kaya, ating kapangsilbi, at kanita ya pu kinayap. Anya naman kening ebanghelyo, e wari, nganang sinabi, linukluk ya. Kayu? Kayu, aliwa ing babasang ku. Sine pala ini, keni pa mu. Balik taya. Kanita mu rin likwan ne ning lagnat ing matuang babai, at ya ing migsilbi karela. Atin yang silbi, balamu mu pepakit na ning Ginu kaya, king ya e ya alang kwenta, ya e ya pabayat, ya e ya magdili-dili, nune atin yang silbi, yang migsilbi karela. E wari pu sung kaybat mu ke lagnat, ing metung a pigaganakan mu, pota mabenat ku, pota mipasibayuan ku, lalu yang masakit ini. Oneng uli na nitang gratitude na itang kapasalamatan na king Apung Ginu. E na ininda ing ya mipasibayuan ya at mabinat ya. Nune, ing kaya yapin tang makapagsilbi yang pasibayu. Kaluguran kung kapatad, o yan, ing kekatamung kikilalanan, aganaka ke tuluy ya pu ku. Kanita pu sung sabian na nang, miras ya pung 99 e, 99 years old. Anyang mga bandang late 80s ne, agad nang sabian potang mantun yang atensyon, "Kakabag ku salu," ngana, "magnerbyos na ku na naman," ngana, "mitatas ku presyun." Balu mi na pu kanita. Buri nang sabian kanta, e me lalakwan. Abayan me, angga keng pamanudtud, bang atin yang kaistorya, atin yang kakwentuhan, kaysa kanta sabian mu pa, "Keng Domingo," nga mu, "magmanawag tamu." tsaka tataglusan pabian. Biyernes pa, makatalakad ne. Babalak masakit ka. Ay, okay na ku. Masalese na ku, ngana. Ing buri sabian, ha, midinan ne atensyun, tuki ne kanita. Kaluguran kung kapatad, keraklan, halus makanyan. Potang you feel so isolated, you feel so alone, balamu mu itang pabayat na ku mu, ala na kung kwenta, kanita ya pu titindi ing sakit. Kapilan pa mu pu atin kung kakwentuhan nganang sinabi, "Among, o tima, kabud ne ya bisang lumwal keng kwartu. Buri na kekera yang kekera," ngana. "Pati pamangan, balamu sasakwil na na," ngana, "e wari, e masanting ita," ngana, "susikwil da na ing pamangan. Mangakaruga na kekaya," ngana. Aku sinabi kaya, "Pilan ko mikakapatad?" "Anam." "O, nung ninu ing libre, luluban ye ketang kwartu," ngaku. "Kaybat, pakipagistoryan ye. Potang luban ye, e papamulyon, kasi neng kai, 'Nanu na naman buri mu?' ngana, 'Nanu na naman kai mu?' ngana. E ye papagbuisitan. Pane maganaka," ngaku, "pane itang malambut a boses." Aro, pilan pa pung aldo, o ita kanu, megumpisa neng minum gatas. Kaybat menyawad neng pamangan. Kaybat pu kanu, ita, balang gatpanapun, lulwal ne ketang barkun. Akasanayan da na ngeni, sugat panapun a mipapagkwentu la ketang barkun. Abe ring matua, kasalese na. O, lanyan ke pa, ngaku, ali, okay ne, ngana, masalese ne, ngana. Pero kailangan ya pa ring lanyan, ngaku karela. Kaluguran kung kapatad, o yan ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Tutu, dakal pu ing sakit, dakal ing kapanamdaman ngeni. Kekatamu mu pu, sana, balug ta na mu, mikabakuna na, ne pu, karing aliwang bansa, megumpisa na la, atin nang Pfizer, atin nang Moderna, ngana ta nita, AstraZeneca, ngana nitang metung, Novavax, ngana tang metung, Sinovac, ngana, itamu man atin ta na kanu, Kickvac, ngana. Pero, joke mu. O, yan pu. Metung kanung sakit a buri tamu kumayap tana. Pero, agyang ining COVID a ini, wari pu, at nang karakal deng ababalitan tamung, it's because of depression. Itang uli na nitang kalungkutan, tang balamu pakadibdiban da ing sablang a iti, anya pin mas malagwa ing kapitan la kening sakit. At e man ing sakit a ini, neng kai ka-depress da, ya pin ita dire-diretsu na ing deterioration da. Kaluguran kung kapatad, it's more that we need each other. Pakayapan ing balang metung. Kening kekatamu pung dalit a pakibat nandin, ngana, purian ya ing Ginu a pakayap karing sugatan a pusu. Ini ing kekatamung kilalanan na itamu man, potang pakayapan tala reng sugatan a pusu, ing Ginu tumula ya kekatamu, magsaya ya kekatamu. Ken pung Huwebes, fiesta na ning Nuan a Virgen ning Lourdes, at iti pu ing Day for the Sick, nga tamu, tatalaga taya. Masanting siguru ngeni pang Domingo, umpisan ta ne kening novena na ning Lourdes, panalangin ding sablang masakit. Pero we do our part. Pota pung didinan talang oras, didinan talang timan, didinan talang pamamisita, palto ta karela, e la taung alang silbi, e la pabayat, e la pu balamu mu alang kwenta, nune, pakit tamu itang ila maulaga la pa. Potang masakit ka kasi balamu milalako, mababawas itang self-worth tamu. Pakit tamu na ila, they're still very much worthy of our love, our attention. Kanita ya pu lakwas sikan ing tau. Tune pin, ing tau potang kutnan me, "Kumusta ka?" Mayap. Ne pu. Alang kapanamdaman, alang nararamdaman, e na sabian, "I bad, I feel bad," ngana. Nune, "I'm good," ngana. Uli na pu ning ing Dios, ing healing hands of Jesus, pakayapan ne sa ing metung at metung kekatamu. At anting metung a balayan, pakayapan taya ing metung at metung. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idala tala king Ginu ring sablang taung mangailangan keya kilub at lual ning Santa Iglesia, at ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Para karing sablang magdulap king Ginu, a e man makibalu king keyang lagyu. Para karing sablang balayan a sasamba king Ginu, lalam ding miyayaliwang lagyu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Para karing sablang sasyo king Ginu, king karelang kaligaligan, at para karing dakal a misisinup king karelang kasakitan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Para karing alang bulad king karelang kalungkutan, sakit o ketuan, pait a panamdaman, at pamanangging mamatawad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Para karing kontemplatibu king Santa Iglesia, a manalangin king lagyu ring taung maralas mangalingwan, maus king Ginu. Para karing sablang apostol a mipabalu king Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. King metung a pamisamak king lugud karing Kristiano ring aliwang iglesia, at kayabe ring manalangin ding Dios, karing tutung dakal a paralan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakayapan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pasulungan mu ing kamalayan ding kekaming komunidad king pamangailangan ding dakal karing kekang talasalpantaya. At migit mu keng ituring miyatad king metung at metung keka, O Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ring kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik kelub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel ning banua yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing dapat kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya king lagyu ning Ginu. Nuan ya, nuan ya king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kapatayan mu, O Ginu, kekami yang kaganakan. Pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen. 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 Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan. Pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu karing amanu at panalangin a tiru na ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, tagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e makatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mo sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikud at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng magdalang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. First Sunday pu muli keng bulan na ning Pebrero, at kakatuk kami pu karing maganaka yung pusu, mamasa king kekayung kayapan para pu karing kekatamung magpari, ini pu ing papalub tamu keng Vocations Fund. Den pung kekatamung seminarista at present, anam la pu, ne pu. At deni pu reng kekatamung sasaupan, linub na pu keng second semester, nung e ku magkamali, nya pu medyu kabayat-bayat ne naman pu ing pigastusan uling atin no naman pung miscellaneous ampong aliwang gastus. Nya pu, kekayu pu, pasalamat ke pung maragul keng suporta yu keng Vocations Committee. Salamat pu. At kaybat, keng pin pung Huwebes, abanggit ku na nandin keng homilya, fiesta na pu ning Nuan a Virgen ning Lourdes. Uli na niti, megumpisa ne pu ing novena na. Ngeni pu kanam na na, bukas pu kapitu. Ing misa tamu pu bukas, anggana pung Miyerkules, alas 5 ne ning gatpanapun. Bayu ita, alas 4, atin pung rosaryu, ampo ing nobenaryu na ning Birhen ning Lourdes. Sana pu makapakiabe tamu, agyang keni pu pung Triduum a mitatagan. King kafiesta na pu, Huwebes ita, abak ya ing misa. Alas 7 ne pu ning abak. Uling kaybat na nita, with tutukyan pu ing gana-ganang protocol, panikwanan pung milibut ku at puntalan deng masakit king kilub na ning parokya. Kayagnan na naman niti, nung atin kayu pa pung palaspas a makasinup kekayu. Last year pu kasi e tamu mekapagpalaspas uling maka-lockdown tamu. Kareta pang mengapauna pang banua. Damdaman ye pu ing mahiwagang owner, ne? Atin ya pung speaker ya, e ya pu magbasura. Nune, su pung dimdam ye, kabit yu la mu pu keng arap yung tulid yung bale, keta sidewalk. Ikami na pung tumipun kareta, ne? At kaybat pu nung e kami milabas king kekayung dalan, keng street, keng tutuki yu pung pamamunta keng tutuking Domingo, pakidala yu na la mu nung atin kayu pu karetang palaspas. Ila pu kasi reng silaban den at maging abu a gamitan tamu keng February 17, yapin na pu ing Ash Wednesday. Salamat pu. Talakad tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.